Selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Berikut informasi yang akan kami sampaikan sebelum berlangsungnya ibadah pada hari ini. Dimohon untuk menonaktifkan handphone atau mengaktifkan mode silent pada saat ibadah berlangsung. Jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Jemaat dimohon untuk tidak meninggalkan atau membuang sampah sembarangan di area gedung gereja. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, na marpungu do hita di borngin on, i ma borngin na parpudi di taon 2023 on. Ndang apala sadia leleng nari tinggalhononta ma taon 2023, jala bongot ma hita tu taon na imbaru 2024. Di ujung ni taon on, ringkot do marujiruji hita marningot pardalanan naung tabolus, huhut laos songon na paulak hosa loja laho manguduti pardalananta i. Antong, aha ma sisoarahononta tu Tuhanta pardenggan basa i? Maragam do angka na tabolus manipat di bagasan na sataon bolon on. Ra atik tung sipata ganggu do rohanta marningot angka na maol di pardalanan ni ngolunta. Alai ingkon sai tongtong do golomonta, ia Tuhanta pardenggan basa i, sai patupaonna do angka na dumenggan tu hita. Di Ibana ma hasangapon ro di saleleng ni lelengna. I ma itagolom laho papos rohanta manalpuhon taon on dohot mangeahi taon na imbaru i. Dibaen i, rap ma hita mangendehon sangap di goarna i. Tapangiar soaranta laho mamuji Tuhan i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumopa langit dohot tano on. Amen. Mulak ma sogot halak angka na pinalua ni Jahowa, jala mariaria ro tu Sion, jala halalas ni roha saleleng ni lelengna di atas ulu ni nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai maporus ma anggo arsak dohot hoihoi ni roha. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala pardenggan basa. Ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Mauliate ma rohanami tu Ho, ala diramoti Ho hami sian na sai laon sahat tu sadari on. Hupuji hami ma Ho, ala naung sahat tu hami barita na uli na sian Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, na pangolu hami. Mauliate hudok hami tu Ho, ala di bagasan dame dohot hasonangan dilehon Ho hatam na badia i. Sai asi ma roham, urupi ma hami mangulahon na nidokmu, asa hot rohanami jala tarparangehon hami parange na badia. Sai ajari, jala paimbaru ma rohanami, asa lam ias hami ro di hasusuda ni bohalnami, marhite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di parpunguan bodari ujung ni taon on, i ma tarsurat di Parjamita bindu 12 ayat 13. Pangaripunan ni sude poda naung ita bege on do. Habiari Debata, jala radoti angka tonana, ai i do inna na siingoton ni ganup jolma. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapaihutihut ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata. Tapaunduk be ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha na sumurung. Na marpungu do hami di jolom martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigoranmi, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida angka bangsumi. Sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, sipangolu hami. Amen. Laos tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni angka dosanta. Songon on do hata ni Jahowa. Unang ho mabiar, ai Ahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, Ahu nampuna ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di parpunguan bodari ujung taon on, i ma na tarsurat di 5 Musa, bindu 31, ayat 7 dohot ayat 8. Dung i dijou si Musa ma si Josua, jala ninna ma tu ibana di adopan ni sandok Israel: Pir ma tondim jala marsihohot, ai sahat ma anggo ho rap dohot bangso on masuk tu tano naung niuarihon ni Jahowa tu ompunasida, naeng lehononna tu nasida. Jala ho do marsagihonsa tu nasida bahen partalianna. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama, pargogo na so hatudosan, na tumopa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinumbuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan, i do Tuhanta, na tumaon bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Amanami, inanami, anggi pinaribot, angka tamuenami, sude ma tahe hita na marparsaoran di ujung ni taon 2023 on, ya. Hombar tu hasomalan ni hurianta di sandok HKBP di ibadah tutup tahun akan disampaikan laporan pelayanan manang barita jujur taon di pardalanan ni ganup-ganup huria di sandok HKBP, lumobi hita na adong di Yogyakarta on. Alani i tapaihut-ihut ma angka amang inang barita jujur taon. Hucoba hami pe mansai singkat asa boi mardalan angka ulaonta. Barita jujur taon HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta tahun 2023. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Yesus Kristus, pertama-tama saya mengajak warga dan majelis jemaat HKBP Yogyakarta, majelis dan jemaat, para alumni, pemerhati, pecinta, dan semua umat Tuhan yang setia beribadah dari minggu ke minggu di HKBP Yogyakarta. Mari kita sampaikan puji dan syukur kepada Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus yang telah memanggil, memilih, dan menguduskan kita menjadi orang percaya dan berpengharapan kepada-Nya, agar kita mewarisi harta sorgawi, yaitu pengampunan dosa dan hidup kekal. Itulah anugerah rahmat yang sekaligus menjadi tanggung jawab kita dalam melaksanakan tri tugas panggilan gerejawi di semua arah sepanjang kita masing-masing dan bersama-sama. Jemaat Tuhan, kita bersyukur bahwa tahun 2023 telah ditetapkan menjadi tahun profesionalisme dalam penatalayanan yang mengusung tema, "Kerjakanlah keselamatanmu dengan takut dan gentar." Hai saudara-saudaraku yang kekasih, kamu senantiasa taat, karena itu tetaplah kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. Bukan saja seperti waktu aku hadir, tetapi terlebih pula sekarang waktu aku tidak hadir. Dengan subtema mewujudkan penatalayanan yang profesional di tengah-tengah gereja dan masyarakat, demi pelayanan jemaat dan penatalayanan keuangan, untuk menjadi gereja lebih mandiri, berkeadilan, bersukacita, dan meneladani Kristus. Dalam rangka tahun 2023 itulah satu program besar HKBP, yaitu sentralisasi keuangan HKBP, telah berjalan sejak 1 Januari 2023 hingga hari ini 31 Desember 2023. Dengan satu tujuan dan nilai-nilai yang tertanam di dalamnya, yaitu kesetaraan, berkeadilan, berkelanjutan, kebersamaan satu keluarga. Sentralisasi keuangan HKBP diharapkan dan telah menjawab berbagai permasalahan yang ada di HKBP, baik hal mutasi, kesejahteraan, dana pensiun, asuransi, dan hak-hak lainnya. Ini semua mempermudah HKBP untuk mengatur roda organisasi dan mengurangi berbagai konflik kepentingan antara pelayan tahbisan dan parhalado dan jemaat di berbagai aras pelayanan. Dan kita bersyukur, jemaat Tuhan yang bersekutu pada malam hari ini, kita di tahun ini agak sedikit mendengar atau mungkin tidak mendengar ada persoalan-persoalan di jemaat-jemaat, walaupun masih ada satu, dua, tiga lagi. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, semua itu telah menolong gereja kita HKBP, mulai dari aras jemaat sampai hatopan. Dan kita terus berdoa agar rahmat Tuhan ini benar-benar terus terjaga oleh karena peran semua stakeholder di HKBP, mulai dari jemaat, pos pelayanan, sampai ke tingkat hatopan. Ibu bapa, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, HKBP Yogyakarta setiap minggunya menyelenggarakan ibadah empat kali, 6.30 bahasa Indonesia, jam 9 berbahasa Batak, jam 15.30 berbahasa Indonesia, dan 17.30 berbahasa Indonesia, dan setiap minggu kelima ada ibadah etnik Nusantara, dan setiap minggu pertama setiap bulannya dilaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris. Lalu bersamaan di jam 9 itu ada ibadah sekolah minggu dua kelas dan ibadah remaja satu kelas. Sehingga setiap minggunya ada tujuh ibadah yang terselenggara di HKBP Yogyakarta, yang Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kami bersyukur dan berterima kasih untuk antusiasme semua jemaat Tuhan mengikuti setiap ibadah. Orang tua, para lansia, anak-anak sekolah minggu, remaja, bahkan adik-adik kami, para mahasiswa-mahasiswi, yang kalau kita kalkulasi, separo atau bahkan lebih besar jemaat yang beribadah itu adalah para mahasiswa dan mahasiswi. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, beberapa hal yang telah kita laksanakan di tahun 2023 ini, selain persekutuan ibadah, partangiangan, baik kategorial, seksi, bahkan wilayah-wilayah. Beberapa hal yang kita laksanakan, tidak semua, karena semua kegiatan yang terselenggara di HKBP Yogyakarta telah sesungguhnya diwartakan setiap minggu per minggu. Namun beberapa hal perlu kami sampaikan di sini. Yang pertama, Ibu Bapa, tentang pelaksanaan renovasi pastori dan perkantoran HKBP Yogyakarta yang sementara sedang berlangsung dan mungkin telah mencapai 80%. Kita terus berdoa bahwa renovasi ini bertujuan untuk menyediakan ruang ibadah yang akomodatif, representatif bagi anak-anak sekolah minggu, anak-anak kita remaja, dan juga kategorial. Nanti akan tersedia lima ruangan. Di lantai dua ada tiga di belakang gereja. Di lantai pertama ada dua. Ada ruang laktasi. Lalu kamar mandi toilet telah kita pindahkan. Kita satukan kamar mandi toilet wanita dan pria. Kondisinya masih seperti yang kita lihat hari-hari ini. Kita berharap 14 Januari anak-anak sekolah minggu akan mulai beribadah. Kita berharap seluruh ruangan sudah tersedia untuk adik-adik sekolah minggu. Tepuk tangan untuk sekolah minggu. Kita buat mereka senang nanti di situ, ya. Kalau kita berpanas-panasan di sini, nanti mereka berdingin-dinginan di sana. Ya, nggak apa-apa. Nanti pelan-pelan, kalau Tuhan terus menolong kita. Kalau bisa gereja ini kita buat pendingin ruangan ya. Lalu sopo ada pendingin ruangan. Tapi di luar bagaimana ya? Ya, angin umum lah ya, kira-kira begitu. Yang kedua, ada seminar parenting seri pembinaan keluarga, yaitu khusus kepada para orang tua. Sekolah Minggu yang dilaksanakan dengan pembicara Pendeta Profesor Binsar Jonathan Pakpahan dan seorang praktisi anak-anak remaja Susi Rio Panjaitan. Ada antusias dari para orang tua dan melalui seri pembinaan yang terselenggara September kemarin, para orang tua, khususnya orang tua anak sekolah minggu dan remaja, mengharapkan lagi ada seri-seri pembinaan yang terus-menerus berkelanjutan kita laksanakan. Tiga, penghargaan diakonia kepada para siswa berprestasi. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, ada peningkatan jumlah anak yang menerima apresiasi. Anak berprestasi akademik dan non-akademik yang kita serahkan pada 8 Oktober 2023. Kita berharap lagi bahwa tahun ini tambah terus dan bertambah-tambah prestasi anak-anak sekolah minggu, baik akademik maupun non-akademik. Empat, ibadah pemuda se-Yogyakarta dan seminar manajemen. Pada hari Sabtu 4 Oktober 2023 telah diselenggarakan ibadah pemuda se-Yogyakarta sekaligus seminar manajemen dengan topik 10 Skill versi World Economic Forum 2025 dengan narasumber Salpa Juripan Saragi, STP. Kita berharap potensi-potensi bahkan dari para alumni NHKBP atau HKBP Yogyakarta dapat membekali kita di sini dengan berbagai hal yang aktual hari-hari ini. Lima, penahbisan dan pelepasan sintua. Pada hari Minggu 11 Juni 2023 dalam ibadah pukul 9 dilaksanakan penahbisan sintua kepada empat calon sintua, yaitu Profesor Baldrik Siregar, Parlin Jefferson Sinaga, Rosana Sinaga boru Siahaan, dan Lamro Lumban Raja. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, dengan jumlah jemaat yang beribadah minggu per minggu, kami sangat merasakan keterbatasan para parhalado. Karena itu, kita sama-sama berdoa, sekiranya di tahun ini, atas perkenanan Tuhan, dari seluruh wilayah yang ada di HKBP Yogyakarta, terlebih dari tahun ke tahun kita melihat dan menyaksikan bagaimana pertumbuhan para mahasiswa-mahasiswi yang studi di Yogyakarta tahun per tahun bertambah terus-menerus. Oleh karena itu, kita berdoa agar tahun ini sekiranya Allah berkenan untuk memilih lagi calon-calon sintua yang menopang pelayanan persekutuan di sini. Dan kita telah melepas satu orang sintua memasuki masa pensiun karena telah berusia 65 tahun, yaitu Sintua Krisman Samosir, sarjana ekonomi. Tujuh, ibadah nuansa etnik Nusantara. Berdasarkan pada arti dan keberadaan HKBP sebagai gereja seluruh suku dan bahasa dan bangsa, maka HKBP Yogyakarta sejak tahun 2023 menyelenggarakan ibadah etnik Nusantara. Sebab sesungguhnya HKBP itu bukanlah gereja orang Batak, tetapi gereja segala suku dan bangsa. Karena itu kita mencoba di HKBP Yogyakarta menyelenggarakan ibadah etnik Nusantara, yaitu setiap minggu kelima. Ada empat kali di setiap tahun. Namun Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Kristus, tim yang menyelenggarakan masih mengalami kendala untuk penyediaan sarana dan prasarana sesuai dengan etnik yang coba kita tampilkan di ibadah etnik. Sekaligus juga pada tahun ini, dalam tahun oikumene inklusif, maka ini menjadi sesuatu yang baik untuk kita meneruskan bahwa ibadah etnik Nusantara ini akan terus kita laksanakan di setiap minggu kelima dalam sepanjang tahun 2024. Yang berikut, Ada festival koor dan perlombaan catur dan ibadah raya Persekutuan Ama Distrik 18 Jabartengdiy. HKBP Yogyakarta telah ditetapkan menjadi tuan rumah penyelenggaraan Festival Koor dan Perlombaan Catur Persekutuan Ama HKBP Distrik 18 Jabartengdiy pada Sabtu Minggu 2-3 September 2023 bertempat di Auditorium Driyarkara Universitas Sanata Dharma Yogyakarta, di mana kegiatan tersebut dipimpin oleh Sekretaris Jenderal Pendeta Victor Tinambunan dan Praeses HKBP Distrik 18 Jabartengdiy, dan dihadiri Bapak Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta Irjen Pol Suwondo Nainggolan dan seluruh perwakilan 20 resort se-HKBP Distrik 18 Jabartengdiy. Kami secara pribadi berterima kasih kepada semua umat Tuhan, baik pemuda, pemudi, sekolah minggu, remaja, kaum bapak, ibu, para lansia, yang turut menopang, mendukung terselenggaranya kegiatan tersebut, sehingga kita sebagai tuan rumah diapresiasi atas pelaksanaan dimaksud. Yang berikut, pelayanan ibadah di Pospel Wonosari Gunung Kidul. Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, pos pelayanan Wonosari Gunung Kidul telah berjalan memasuki tahun kedua. Hari ini, Ibu Bapak, kita telah membeli sebidang tanah seluas kurang lebih 500 meter persegi dengan harga 320-an juta, ikut nanti surat-suratnya mungkin. Tapi per hari ini, Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita baru bisa membayarkan sekitar 180 juta. Dan atas kesepakatan kebersamaan seluruh jemaat, pada akhirnya kita meminta kepada salah seorang jemaat untuk mendahulukan dananya, dan akhirnya kita yang berhutang kepada mereka, sampai pada akhirnya terkumpul dana sejumlah harga tanah tersebut. Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, beberapa kali telah dilaksanakan pertemuan dengan masyarakat sekitar, dan kita bersyukur dan berterima kasih. Warga di sekitar gereja yang akan kita dirikan itu menyambut dengan penuh sukacita kehadiran HKBP, kehadiran pos pelayanan HKBP, dan mereka siap memberikan dukungan dalam bentuk kartu tanda penduduk dan juga tanda tangan. Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, mari kita terus dukung dan doakan. Semoga di tahun ini tanah itu bisa kita lunaskan, dan setelah sertifikat tanah itu atas nama HKBP, baru bisa kita akan mengurus IMB. Sebab MOU antara HKBP dengan BPN, gereja boleh dibangun kalau sertifikatnya sudah atas nama gereja. Jadi kalau masih atas nama pribadi-pribadi, Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kita tidak bisa berharap bahwa IMB akan bisa diterbitkan. Jadi ini satu, ya, sukacita bagi orang percaya. BPN akan coba membantu dan akan membantu. Yang penting sertifikat dari tanah yang akan dibangun itu adalah benar-benar sertifikat atas nama gereja. Kami berterima kasih untuk dukungan semua. Ya, ada lansia, ada kaum bapak, ada kaum ibu, bahkan mungkin ada persembahan-persembahan khusus yang kita peruntukkan untuk topangan bagi pos pelayanan Wonosari di Gunung Kidul. Ibu Bapak, kita masih terus berdoa agar sekiranya Tuhan membuka jalan bagi HKBP Yogyakarta untuk memulai pos pelayanan di Sedayu, Kulon Progo sampai mungkin ke Purwokerto, Purworejo, sorry. Dari arah barat telah dicoba ke Kutoarjo, Kebumen, mereka telah masuk dari sana, dan kita sebetulnya yang harus turun ke Sedayu, Kulon Progo. Kita berdoa semoga Tuhan membuka jalan. Telah ada komunikasi-komunikasi awal, tapi belum bisa berkelanjutan. Karena itu, Bapak, Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, ini masih terus menjadi doa kita bersama, agar Tuhan membuka jalan dan kita bersyukur di HKBP Distrik 18 Jabartengdiy ada 16 pos pelayanan baru yang dibuka oleh HKBP di wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah. Dan di semua itu telah ditempatkan para pelayan, pangula na gok tinggi. Inilah salah satu buah dari sentralisasi. Amang inang, ya mohon maaf kalau akhirnya pun ya, kalau kata meniru saya katakan, kalau saudara-saudara kita yang gereja New Religious Movement ini kirim dulu pendetanya soal ada orang, kita sepertinya sudah seperti itu. Dikirimi para misionaris, para penginjil, ada 100 orang yang dilatih menjadi misionaris di HKBP, dan itulah yang dikirim ke daerah-daerah tersebut, walau belum ada gereja. Biarlah mereka memulai jemaat di situ dengan bekal yang telah diterima dari para pimpinan kita. Ibu Bapa, bahwa ada perpindahan dan mutasi pendeta fungsional di HKBP Yogyakarta, pengukuhan yaitu Pendeta Abner B. Panjaitan dan Pendeta Ucok Fernando Hutasoit, dan dimutasi Pendeta Douglas Julitua Simanjuntak ke HKBP Resort Tanjung Merawa. Ibu Bapa, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, per hari ini jemaat kita, jemaat yang terdaftar di HKBP Yogyakarta per hari ini, setelah ada mutasi pindah dan ada penambahan, KK-nya 406. Jadi ada penurunan dari tahun lalu karena banyak yang berpindah. Kaum bapa 329, kaum ibu 387, naposo baoa 192, naposo boru 146, remaja 69, remaja putri 52, sekolah minggu laki-laki 137, dan sekolah minggu perempuan 77 orang. Jadi 214 orang yang akan nanti kita layani di gedung yang baru ini. Ibu Bapa, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kami para pelayan di sini ada tiga pendeta, satu calon pendeta, dan 24 sintua yang melayani di sini. Karena itu, mohon dukungan dari semua umat Tuhan, dan biarlah kita terus setia dalam persekutuan, kesaksian, dan pelayanan di sini. Kami mengapresiasi peran partisipasi semua dalam perjalanan gereja Tuhan di tempat ini. Ibu Bapa, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita akan memasuki tahun 2024, yaitu tahun oikumene inklusif. Ibu Bapa, saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, diharapkan lewat tahun oikumene ini terwujud suatu kualitas pengajaran, pembinaan, dan pelayanan HKBP sebagai anak Allah. Terwujudnya peran HKBP yang signifikan di dalam masyarakat, pemerintahan, lembaga oikumene di dalam maupun di luar jemaat. Terwujudnya tata kelola serta sistem manajemen yang efektif, efisien, dan akuntabel. Ibu Bapa, mari terus mendukung persekutuan, pelayanan, dan kesaksian di sini. Kita bersama-sama melanjutkan dan mendukung apa yang sudah sedang berlangsung hari ini. Kita akan terus menekuni bersama apa yang sudah kita rancangkan di tahun 2024. Dan semua itu kita serahkan dan percayakan pada Allah, Sang Pemilik gereja. Demikian bisa kami sampaikan. Terkait keuangan, kami serahkan kepada bendahara huria. Akhir kata, saya mengucapkan terima kasih atas kerja sama yang baik di antara majelis dan pengurus dewan seksi bersama warga jemaat, dukungan dan perhatian para pecinta pemerhati alumni NHKBP dan HKBP Yogyakarta yang cinta dan rindu terus akan keberadaan dan perjalanan jemaat ini. Mari terus melakukan yang terbaik untuk mengembangkan persekutuan, kesaksian, dan pelayanan di lingkungan jemaat HKBP Yogyakarta. Tuhan memberkati. Selamat menyambut tahun baru 2024. Horas. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dohot dainang, haha anggi, iboto pinaribot. Mangido tingki hami sian bendahara ni hurianta HKBP Yogyakarta, lobi hurang 3 sahat tu 5 menit pe. Laho manjahahon posisi keuangan ni HKBP Yogyakarta di tahun 2023 on. Terkait dengan laporan keuangan HKBP Yogyakarta, setelah diverifikasi oleh Badan Audit dan sudah disepakati bahwasanya untuk awal kasnya tanggal 4 Desember 2022 dan diakhiri tanggal 26 November 2023. Yang perlu kami sampaikan, yang pertama, posisi kas huria sampai dengan tanggal 26 November kemarin itu sebesar 103.505.663 rupiah. Tapi amang inang, selama di bulan Desember, karena memang di bulan Desember itu adalah pengeluaran-pengeluaran yang ekstra cukup besar. Kurang lebih pengeluarannya ratusan juta, sehingga saldo kas yang di 26 November terjadi penurunan yang sangat drastis, sehingga saldo akhir posisi keuangan kas huria tanggal 24 Desember kemarin, minggu yang lalu, itu hanya 390.134 rupiah. Lalu, puji Tuhan, dengan adanya ibadah tanggal 24 Desember dan 25 Desember serta 26 Desember, pada minggu ini, posisi keuangan saldo akhir HKBP Yogyakarta itu sebesar 48.694.067 rupiah setelah dilaksanakan penyetoran ke sentralisasi keuangan HKBP, yaitu sebesar 73.495.951 rupiah. Amang inang, kalau melihat kondisi ini, HKBP Yogyakarta sebenarnya di tahun 2024 sudah bisa boleh kami katakan agak sedikit riskan. Oleh karena itu, kami sebagai majelis, terutama sebagai bendahara, menghimbau, terutama buat amang inang jemaat HKBP Yogyakarta, agar kiranya berkenan, karena operasional gereja itu akan dilaksanakan atau diselenggarakan pembayarannya setiap bulan. Maka jemaat HKBP Yogyakarta kami himbau untuk memberikan iuran tahunan yang tadinya sekali setahun di akhir tahun kita berikan. Mohon kami dengan segala kerendahan hati meminta agar kiranya kita berkenan setiap bulan memberikannya. Sebenarnya kalau besarannya, HKBP Yogyakarta sampai hari ini belum memberikan kepastian berapa yang harus diberikan atau disampaikan. Kalau kita berhitung dari jumlah jemaat yang disampaikan oleh Amang Pendeta Panggabean tadi sebagai pimpinan jemaat, jumlah jemaat sebesar 406 KK, kita kalikan minimal 25.000 saja per KK, maka setiap bulan pemasukannya 10.150.000 rupiah. Itu per bulan. Oleh karena itu kami menghimbau agar kita sampaikan per bulan. Sebenarnya kalau 25.000 rupiah itu ndak terlalu berat saya kira. Ya, Amang Inang ya. Karena kenapa? Kalau dibagikan 30, jangan kita bagikan 30 hari, 25 hari aja hanya 1.000 rupiah per hari. Sehingga apa sih beratnya kita untuk memberikan setiap bulan? Jadi sekali lagi kami menghimbau kepada Amang Inang supaya memberikannya 25.000 per bulan. Demikian mungkin yang bisa kami himbaukan buat kita semua menjadi perhatian kita pada kesempatan ini. Sekali lagi, berkaitan dengan laporan keuangan, jika ada hal-hal yang masih kurang jelas, kami sebagai bendahara jemaat bisa memberikan penjelasan secara detail kepada Amang Inang sekalian. Terima kasih, Tuhan memberkati kita. Horas ma di hita saluhutna. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Mandok mauliate do hami Tuhan tu adopanMu, hami angka naposoM parhalado rap dohot ruas ni huriaM di HKBP Yogyakarta, rap dohot angka ruas partisipan manang ruas tamu. Di borngin ujung taon on, manghamauliatehon saluhut angka asi ni roham naung sahat di parngoluannami, tarlumobi di huriam HKBP Yogyakarta, dung hubege hami barita jujur taon, barita angka ulaon sataon bolon on di taon 2023 on. Tung bahat do Tuhan pangurupionmu di huriam on, dipasupasu Ho do angka ruas ni huriam, sian sikola minggu, remaja, naposo bulung, angka ama, ina, lansia, nang ruas partisipan manang ruas tamu pe, di angka ulaon siganup ari. Jala bahat do nang angka ulaon di kategorial, di dewan koinonia, marturia nang diakonia pe, songon i nang di angka pembangunan na mardalan sinuaeng on. Saluhutna Tuhan, longang rohanami marnida asi ni roham na mamasumasu huriam HKBP Yogyakarta. Alani ramoti ma angka ulaon, angka program di huriam on, tarlumobi na di mardalan nuaeng i ma pembangunan, asa denggan ma saluhut tu taon 2024 na naeng hubolus hami, anggiat ma tutu boi hupangke hami di angka ulaon-ulaon di huriam di kategorial tarlumobi. Ale Jesus Tuhannami, songon i nang di angka parhepengon, pos rohanami, ndang tadingkononmu huriam HKBP Yogyakarta on, sai tongtong do disarihon Ho huriam on marhite angka ruasmu, di angka pelean nasida, di angka perhatian nasida, nang di angka donatur, manang di angka pemerhati, na sai tongtong mendukung angka ulaon di tongatonga ni huriam. Songon i nang hami manangiangkon sude angka amanami, inanami ruas pon, na tongtong parsidohot Tuhan, pasahathon angka na uli, angka na denggan songon perhatian nasida tutu di huriam on, marhite angka sumbangan, angka pelean, nang angka donatur, dohot angka ruas tamu, angka pemerhati, nang angka alumni, na parsidohot tutu laho membangun dohot laho pamajuhon angka ulaon di tongatonga ni huriam. Hami manangiangkon angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Na Ho do Tuhan pandohan ni bolon ni nasida, na dirawat di rumah sakit manang na dirawat di jabu. Jala hami manangiangkon angka ruas ni huriam na di bagasan angka parungkilon di parumahtanggaon manang di pardongansaripeon, na bergumul angka amanta dohot inanta, na bergumul natoras tu angka ianakhon, pasupasu saluhutna Tuhan, lehon teor ni pikiran dohot tiur ni roha. Songon i nang di angka mahasiswa, angka angginami, naposo bulung, angka parsikola, SD, SMP, SMA. Pasupasu saluhutna Tuhan, asa tongtong habisuhon dohot hapistaran sahat ma di angka angginami, di angka ianakhonnami, gabe jolma so ajar ma tutu, jolma na olo laho mamarangehon hatauonnasida songon anak ni Debata. Ale Jesus Tuhannami, songon i nang di taon 2024 na naeng hubolus hami. Ndang huboto hami agia aha na masa di taon 2024 na laho ro on. Alai na huboto hami, naung disi do Ho mian laho mangaramoti pardalanan ni ngolunami. Pos rohanami Tuhan, taon na gok pasupasu do, taon na gok sihirimon do taon 2024 na laho ro on. Rap dohot Ho ma hami Tuhan, masuk di taon na imbaru, naung pinasahatmu tu hami. Ale Jesus Tuhannami, songon i nang luatnami, Provinsi DI Yogyakarta, inganannami Mian, dohot inganannami laho mangula. Ramoti ma angka panggomgom di luatnami on, pasupasu saluhutna. Songon i nang di negaranami, angka panggomgom dohot angka pamarentanami, lehon roha bisuk di nasida. On ma hami Tuhan, huriam HKBP Yogyakarta, ramoti nang uluan resortnami, amanami Amang Pandita Panggabean rap dohot keluarga, angka pandita fungsional, calon pandita, rap dohot angka amanami, inanami sintua nang ruas ni huriam, asa margogo hami tutu laho marhobas di tongatonga ni huriam on. Tangihon, oloi elekelek pangidoannami, marhite Kristus Jesus hami martangiang tu Ho. Mauliate ma Tuhan. Amen. Berikut ini kita akan mendengarkan kata-kata sambutan dari utusan ruas ama, utusan ruas ina, dan utusan parhalado. Yang pertama, kata sambutan dari utusan ruas ama. Kepada yang kami hormati Bapak C. Simanjuntak, disilahkan. Syalom. Horas. Santabi di hamu amang inang ruas ni HKBP nang songon i ruas tamu yang hadir di malam hari ini. Izinkan kami mewakili damang dainang untuk memberikan sambutan mewakili sian ruas ama di malam hari ini. Yang kami hormati amang pendeta kami, Amang Panggabean, yang kami hormati amang pendeta kami, Amang Panjaitan dan juga Amang Hutasoit, yang kami kasihi amang dainang sintua kami, sintua HKBP Yogyakarta, yang kami hormati amang dan inang ruas ni HKBP Yogyakarta, juga yang kami kasihi anak-anak kami, naposo bulung, remaja dan anak-anak sekolah minggu, serta kami menyapa yang kami kasihi juga Bapak dan Ibu jemaat tamu yang hadir di malam hari ini. Puji syukur patut kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, Tuhan Yesus Kristus. Pada kesempatan hari ini kita boleh memasuki penghujung tahun 2023. Tidak terasa, amang dan inang, kita sudah sama-sama melalui hari demi hari kita, suka dan duka sudah sama-sama kita rasakan. Tentunya semua ini boleh terjadi karena Tuhan begitu mengasihi kita. Mari kita terus bersemangat, kiranya Tuhan memberikan tahun 2024 nanti menjadi tahun yang penuh berkat bagi kita semua. Mewakili ruas ama, kami pada kesempatan ini ingin menyampaikan terima kasih kepada pendeta-pendeta kami yang selama ini sudah melayani kami di HKBP Yogyakarta, Amang Pendeta Panggabean, Amang Pendeta Panjaitan, dan juga Amang Pendeta Hutasoit. Kami dari jemaat mendoakan kiranya Tuhan selalu menguatkan, Tuhan selalu memberkati setiap pelayanan yang Amang berikan untuk kita, dan kiranya Tuhan juga selalu memberkati seluruh amang pendeta kami beserta keluarga. Demikian juga kami menyampaikan terima kasih untuk amang dan inang sintua kami, kiranya terus bersama-sama melayani kami di gereja ini, dan mohon maaf mungkin jemaat juga masih banyak yang belum begitu aktif. Mari, mudah-mudahan di tahun 2024 kami jemaat terus bisa memberikan yang terbaik. Kami terus mendoakan dan juga mendukung semua program-program yang ada di gereja ini, baik program pembangunan yang sedang berjalan, demikian juga dengan program-program pelayanan yang akan Amang dan Inang semua laksanakan di tahun depan. Sekali lagi, selamat menyambut tahun baru, Amang dan Inang. Kiranya Tuhan memberkati kita semua memasuki tahun 2024. Terima kasih. Kata sambutan yang kedua dari utusan ruas ina kepada yang kami hormati Inang Napitupulu Ompu Kembar, disilahkan. Syalom, horas di hita sude. Mandok mauliate hita tu Debata, ala boi dope hita hipas di bagasan sadari on. Tu hita ruas ni huria, au ditunjuk mandok hata di bagasan tingki on di pangujung ni taon on. Naung sada ma rohanta ate amang dohot inang. Mauliate ma. Tu sude hita na pungu dison, tama hita mandok mauliate tu Tuhan i, ala dilean dope di hita tingki hahipason, boi dope hita laho mandapothon tu taon na imbaru, maninggalhon taon na buruk. Mansai las rohanta. Jadi nuaeng pe songon i do tu pendeta nami dison, amang pendeta resort Panggabean, dohot pendeta Panjaitan, pendeta Hutasoit. Tongtong do hami mandok mauliate amang, lupa lagi. Pendeta siapa itu? Sihotang. Tongtong hami mandok mauliate amang, ala na sai hita do tetap torus na mangajarajari hami di punguan ina, di lansia, di hana. Jadi mansai pos roha nami, di bagasan tangiang do hami amang, marsitangiangan hita, asa tongtong boi parpunguanta di bagasan hahipason dohot panogunoguon ni Tuhan di hita. Satongkin nai bolusonta ma tu taon na imbaru. Tongtong ma songon taon on dilean Debata tu hita hahipason, asa boi tongtong hita mangalangka tu taon na imbaru dohot denggan dohot Tuhan. Pos rohanta di Tuhan, molo Tuhan donganta, ndang adong na hurang. Sude lengkap do baenonna di hita. Jadi marhaposan tu Debata hita, songon i nang dohot angka keluarga, songon i nang hita ruas saluhutna. Sisada tahi ma hita laho mamuji Tuhanta. Ai i do dalanta laho pamujian tu Tuhanta. Jadi pos do rohangku di sude hita ruas ni huria, na tongtong hita mardonganhon Tuhan i di angka sude angka ulaonta. Pinuji ma Ibana di bagasan las ni roha. Amen. Mauliate. Kata sambutan yang ketiga dari utusan parhalado kepada yang kami hormati Amang Sintua H. Simamora, disilakan. Ulangi hami, ndang tarbege nangkin. Syalom. Horas ma di hita saluhutna, songon i nang na di luar dohot na di sopo. Syalom amang inang. Mauliate, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, santabi tu amang pandita na tolu. Hami dison jongjong mewakili parhalado ni hurianta, pasahathon songon sambutan di akhir tahun di sadari on. Na parjolo, mauliate ma tapasahat tu Tuhanta. Boi hita tolhas di ujung ni taon on. Sekitar berapa jam lagi kita akan masuk di 2024. Ndang ala ni gogonta, ndang ala ni bisukta, tapi karena kasih karunia Tuhan. Songon i nang angka dongan na boi sahat tu Yogyakarta on. Boi rap marsaor, sai Tuhan ma na mangaramoti hamuna. Boi hita rap mamuji Tuhanta di ujung ni taon on. Songon i nang di angka pelayanannami tutu. Ndang na marnasingkop angka pangulaonnami sebagai parhalado di hurianta di na sataon bolon on. Tung godang do angka hahurangan, godang do hagaleonnami. Alani i amang inang di hita saluhutna ruas, tongtong do hami mangido di sude angka kritik dan saran yang membangun, asa anggiat tu joloan on di taon 2024 na naeng ro, boi lam singkop, boi lam tu dengganna angka pangkabasionnami, parhalado sintua rap dohot angka pandita. Alani i angka amang inang, sai Tuhan ma na patolhashon hita laho mandalani taon 2024 na naeng ro. Sude angka na taparsinta, sude angka na tatangiangkon, boi ma i dipasahat Tuhanta di tingkina na lehet. Antong, sian hami mewakili parhalado, holan hata mauliate do na boi hupasahat hami di sude angka partisipasi, di sude angka spirit, sude angka dorongan bantuan ni damang dainang dohot haha anggi pinaribot, secara khusus untuk mahasiswa dalam satu tahun bisa kami saksikan kehadiran adik-adik kami mahasiswa yang sangat mendukung dan juga rajin beribadah. Biarlah Tuhan kiranya memberikan hikmat, memberikan kecerdasan pada adik-adik kami yang sedang menjalani masa kuliah di Yogyakarta, dan juga kepada orang tua kalian yang jauh, diberikan juga kesehatan, keselamatan, dan juga rezeki untuk di tahun yang akan datang. Alani i angka amang inang, songon tu angka dongan, tu angka jemaat na ro sian luat na dao ate. Ndang pola ganjang dohononnami, napuran tano utama na marrangging marsiranggoman. Tung badanta pe padaodao, sai tondinta ma tongtong marsigomgoman. Ba tu hita saluhutna, ala nunga sahat hita sian awal tahun 2023 sahat tu ujung ni tahun 2023 on. Dilehon Tuhanta di hita hahipason. Dohononnami ma songon na nidok ni natuatua: Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat hita di ujung ni taon on, sai tongtong ma hita sahat tu panggabean, sahat tu parhorason. Ima tutu. Na parpudi, tong do ingkon hata ni Tuhanta ate. Jadi on tu sude do on. Nga hucatat hami nangkining sian Amsal 3 ayat 5 sahat tu 6. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Jadi Tuhan ma na palurushon dalanta di taon 2024 on. Horas ma di hita saluhutna. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 238. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Huria ni Tuhanta, angka amanami, inanami na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, hata ni Debata di parpunguan ujung taon 2023, i ma na tarsurat di Heber bindu 13 ayat 20 sahat tu 21, Ibrani pasal 13 ayat 20 sampai 21. Saya baca dalam bahasa Batak, songon on ma hata ni Debata. Alai Debata sipardame i, na manogihon sian angka na mate siparmahanbolon ni angka birubiru i, marhitehite mudar ni padan sisalelenglelengna i, i ma Tuhanta Jesus, Ibana ma patauhon hamu di nasa ulaon na denggan, mangulahon lomo ni rohana, ai dipatupa do di bagasan hamu na tau lomo ni rohana marhitehite Jesus Kristus. Di Ibana ma hasangapon i ro di salelenglelengna. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, maka Allah damai sejahtera yang oleh darah perjanjian yang kekal telah membawa kembali dari antara orang mati Gembala Agung segala domba, yaitu Yesus Tuhan kita, kiranya memperlengkapi kamu dengan segala yang baik untuk melakukan kehendak-Nya dan mengerjakan di dalam kita apa yang berkenan kepada-Nya oleh Yesus Kristus. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Demikian firman Tuhan. Ibu bapa, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, dalam bahasa Batak dikatakan patauhon. Ya. Saya sadar betapa bodohnya aku. Betapa tidak ada yang kuketahui sama sekali. Ibu bapa, kesadaran itu jugalah yang hari ini disuarakan, sehingga kita butuh campur tangan Allah. Kita butuh peran Allah. Kita butuh bahwa Allah terus menolong kita, memampukan kita. Hata Batak mandok patauhon hita. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, saya tidak tahu, tapi saudara tahu. Saya tidak tahu, tapi saya yakin saudara tahu. Seberapa baiknya saudara, seberapa tidak baiknya saudara, seberapa konsisten saudara melakukan hal-hal yang baik yang berkenan pada Tuhan. Atau Anda sudah tidak bersemangat lagi? Atau Anda sudah tidak mau lagi melakukan sesuatu yang baik? Saya tidak tahu, tapi saudara tahu. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, ketika firman ini disampaikan, berbicara pertama-tama tentang bagaimana Allah telah membangkitkan Yesus Kristus, Gembala Agung kita. Allah yang Maha Kasih, Allah yang damai sejahtera, dalam kuasa-Nya yang besar telah membangkitkan sokoguru kita, Gembala Agung kita, Yesus Kristus. Yesus yang telah mati itu Dia bangkitkan dalam kuasa yang besar. Dan firman ini berkata lagi, di samping membangkitkan Yesus dari kematian dan menjadi Gembala Agung bagi kita, Dia mau dikatakan, Dia lagi mau patauhon hamu di nasa ulaon na denggan. Ya. Kalau anak-anak kita, katakanlah ibu bapa, saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, ya, bertumbuh, bertumbuh, dan bertumbuh. Hari per hari diajari. Saban waktu diingatkan, "Begini loh, Nak. Begini loh, Inang. Begini." Pada akhirnya dia tahu, pada akhirnya dia mampu, pada akhirnya dia bisa melakukan apa yang kita ajarkan dan apa yang kita inginkan. Dan itu jugalah yang disampaikan oleh firman ini bagi kita, dikatakan bahwa Ia memperlengkapi kamu. Ibu bapa, memperlengkapi itu adalah suatu keinginan atau hasrat yang kuat untuk membuat atau menjadikan seseorang atau sesuatu bisa terpenuhi. Jadi kalau anak kita berangkat ke salah satu tujuan, kita lengkapi supaya apa yang dibutuhkannya penuh. Ya. So tung kurang uangna i dalan, so tung kurang baju panasna, ala laho tu inganan na ngali. so tung hurang ingkon paradeon obat-obatan segala macam. I Bapa, memperlengkapi patauhon adalah satu keinginan. Dan itu adalah keinginan dari Allah sendiri bagi setiap orang yang percaya, agar orang yang percaya itu benar-benar menjadi orang-orang yang tercukupi, yang memenuhi syarat dan sepenuhnya mampu. Ibu bapa, saya tidak tahu, tapi saudara tahu bahwa banyak hal yang belum tercukupi dalam hidupmu. Tapi Tuhan mau untuk mencukupkannya. Amin. Saya tidak tahu, tapi saudara tahu bahwa apakah saudara telah memenuhi syarat-syarat. Ah, ini tidak memenuhi syarat. Langsung di Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, saya tidak tahu, tapi saudara tahu bahwa saudara telah mampu, bisa, atau kalau orang-orang hebat, qualified, sangat learned man, sangat mahir, sangat ahli, sangat bisa. Semua itu menjadi kerinduan dan keinginan dari firman ini. Dan siapakah yang mencukupi? Siapakah yang membuat kita memenuhi syarat? Dan siapakah yang membuat kita mampu? Itulah Allah yang telah membangkitkan Yesus Kristus, dan kerinduan dan keinginan itulah yang juga disuarakan pada hari ini. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, seyogianya sekiranya kita tidak kurang kebaikan, seyogianya, sepantasnyalah bahwa kita tidak kurang perhatian, seyogianyalah dan sepantasnyalah kita tidak kurang dalam kasih mengasihi, seyogianyalah kita tidak kurang dalam hal berdoa, tidak kurang dalam mengasihi, tidak kurang, kalau kata firman ini, dalam perbuatan-perbuatan yang baik. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, saya sangat yakin dan percaya semua yang hadir di sini adalah baik. Amin. Amin. Kalau mencari pekerjaan, sehat jasmani dan rohani. Semua yang hadir di sini adalah orang-orang baik. Ya. Terima kasih, Amang dan Inang. Saya apresiasi semua jemaat Tuhan di sini. Ya. Jemaat HKBP Yogyakarta, kaum bapak, ibu, mulai dari anak-anak sampai orang tua, para lansia. Saya juga apresiasi para mahasiswa dan mahasiswi. Ya. Menurut data, setiap minggu itu sekitar 1.200 sampai 1.300 orang yang beribadah di sini. Ya. Masih banyak sih yang nggak beribadah di sini. Ya. Tapi semua itu adalah orang-orang baik. Amin. Jujur, Amang dan Inang, gereja HKBP Yogyakarta separo ditopang oleh para mahasiswa dan mahasiswi. Separo ditopang oleh para mahasiswa dan mahasiswi. Ya. Jadi ingkon mauliate do rohanta tu halak on. Alai ingkon mauliate tong rohanta tu hita. Firman ini mengharapkan bahwa dalam persekutuan anak-anak Tuhan, persekutuan orang percaya, Allah ingin tidak kurang kebaikan di sini, tidak kurang kasih mengasihi. Cuma bagi orang Batak yang kurang kebersihan, amin. Itu persoalan orang Batak di mana-mana. Tidak hanya di Yogyakarta. Di kota besar pun mungkin, ya. Adong par Jakarta i sonta, he. Boha do halak Batak na i Jakarta i marpesta, tong do hurang kebersihanna? Samo bae, ya, samo bae. Ya. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kehendak Allah itulah yang ingin diminta, bahwa Allah memperlengkapi kita dengan segala yang baik, dengan pekerjaan-pekerjaan yang baik. Ibana ma patauhon hamu di nasa ulaon na denggan. Jadi molo adong taula ulaon na so denggan, tapaso ma i angka amang inang. Ya. Ai dihirim Debata do patauhon hita di nasa ulaon na denggan. Mangulahon lomo ni rohana. Ai dipatupa do di bagasan hamu na tau lomo ni rohana marhitehite Jesus Kristus. Jadi so pikir-pikir repot do hape Tuhanta i ate. Holan mamingkiri ho. Holan paradehon ahu. Holan paradehon hamu. Molo repot angka inanta, repot angka amanta di jabu, patupahon nasa na denggan di anakkonna. Nian anggo Tuhanta i ndang hea repot. Alai sai hupikir amang tahe. Diurupi do tanganku, diurupi pingkiranku, diurupi rohangku. Asa tung denggan tanganku, denggan rohangku, denggan pingkiranku. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kehendak Allah adalah bahwa semua orang percaya serupa dengan gambar Yesus yang menghasilkan kehidupan yang saleh, yang menarik orang yang terhilang kepada Kristus. Jadi molo denggan angka haholongan ni roha ni Debata, asa tatait do halak na so porsea dope tu Ibana. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kalau Tuhan sudah memperlengkapi kita dengan kerja-kerja yang baik, kalau Tuhan sudah memperlengkapi kita dengan perbuatan-perbuatan yang baik, pertanyaannya, mengapa masih banyak orang Kristen yang menjadi batu sandungan? Kenapa masih banyak orang Kristen yang menjadi partuk Tuhan? Kayak gininya rupanya orang Batak ini. Kayak gininya rupanya orang HKBP ini. Kayak gininya rupanya parompuan HKBP. Kayak gininya rupanya ama HKBP. Kayak gininya rupanya sintua HKBP. Kayak gininya rupanya pendeta HKBP. Ini akan membuyarkan rencana Allah. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, di 2 Timotius pasal 3 ayat 16, firman Tuhan berkata, ai nasa surat i sinihathon ni Debata do, jala hasea mamodai, mamincak, pauliulihon, manogunogu di bagasan hatigoran, asa rimpas halak ni Debata hobas tu nasa ulaon na denggan. Jadi ibu bapa saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kalau kita masih bisa dinasehati, itu berarti kita masih baik. Amin. Tapi kalau sampai ada orang yang tidak bisa lagi dinasehati, anak-anak, remaja, pemuda, pemudi, ibu-ibu, bapak-bapak, ompung-ompung ndang boi be dipasingot, wallahualam, mohon maaf, ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, Anda sedang tidak hobas tu nasa ulaon na denggan. Boha angka ina, olo dope hamu podaan? Angka ina. Daong na olo, oke ma. Ulaon hamu ma ulaonmuna. Angka ama, adong dope hamu na olo podaan? Bah, berarti unggodang do hahurangan ni ama on ate, baen na tor olo halak i podaan. Anggo angka naposo ndang pola, burju-burju do sude on. Saya sangat yakin dan percaya itu. Para mahasiswa-mahasiswi yang kuliah di Jogja ini semua anak baik. Amin. Tung so adong do sitihan di hamu ate. I do. Harus marminggu pe ro do hamu marminggu. Ibu bapa saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kalau orang masih mau dinasehati, masih mau diingatkan, itu berarti Anda sedang dalam kerja-kerja baik Allah. Lalu dikatakan yang ketiga, pauliulihon. Sipata do sega hita angka amang inang. Molo bahasana bocor alus, kira-kira gitu ya. Sipata do sega hita. Jadi ingkon patureon. Sipata do terganggu pikiranta, terganggu hubunganta, terganggu parsaoranta, terganggu parhepeng-hepengonta alani godang ni sihuason. Ibu bapa, khususnya jemaat HKBP Jakarta ini belum berhenti ya. Kutipan-kutipan belum berhenti, mohon maaf. Bukan untuk saya, bukan untuk para sintua, tapi untuk kita juga. Jadi kalau tahun depan masih ada gugu toktok ripe, persembahan inilah, persembahan itulah, ya, Anda siaplah. Tapi kita bersyukur amang dan inang, Anda para mahasiswa, amang dan inang, semua kita di sini, per data hari ini, per data yang dilaporkan amang bendahara tadi, kita telah menopang sentralisasi 827 juta. Tepuk tangan dulu kita semua. 827 juta 11 bulan. Hari Rabu kemarin dikirim 73 juta. Jadi per hari ini kita telah ikut berpartisipasi di sentralisasi keuangan HKBP 900 juta. Kita telah turut terlibat untuk melayani jemaat yang di kampung-kampung sana. Anda turut berdoa, Anda turut menyumbang, Anda turut berpartisipasi. Hadir di sana. Kalau dulu sombong sendirinya HKBP ini kan. HKBP Jogja sombong sendiri, HKBP Jatiwaringin sombong sendiri, HKBP Tebet sombong sendiri. Kaya sendiri gitu. Kalau sekarang HKBP kaya. Ya. Bapak Ibu saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kita telah ikut memikirkan ini pekerjaan baik. Kita telah ikut memperjuangkan. Nggak mampu jemaat yang di daerah T, tapi pendeta harus dihadirkan di sana. Persekutuan harus tetap berjalan di sana. Per hari ini sekitar 3.600-an jemaat HKBP, maka di semua itu nanti harus ada pendetanya satu orang. Amin. Padahal per hari ini pendeta saja masih 2.004 orang, 2.000-an orang lah. Jadi masih kurang sekitar 1.600 lagi. Jadi molo sai dipasahat hamu do torus peleanmuna i, peleanta i, topanganta i, na 1.000, 1.000, na 2.000, 2.000, ndang pola persoalan. So tung metmet rohamuna molo 1.000 pasahat hamu. Amin. Lalu nang pajotjot tu holan, i do persoalan. Molo tung 2.000 pe dipelean hamu, ndang persoalan. Ditatap Tuhanta i do. Holan unang lipat hamu 10 hali lipat ate. Maol hami paturehon di pudi. Ya. Hembang ma songon i baen hamu, patar songon i di balanga ate. Unang holan na rara i hembang antong. Arga 1.000 i pe denggan ma lipat hamu ate, mahasiswa ate. Unang piga hali lompit ma i. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Ah, so binoto be mambuka laon ate. Ulleleng do hami mangetong arga na marlompit-lompit, tapi nggak apa-apa lah. Kami berterima kasih. Mau 1.000 boleh, mau 2.000 boleh, mau 5.000 boleh, mau 10.000 boleh, mau 20.000 boleh. Aha pe? 50.000 boleh, 100.000 apalagi, dolar, ringgit, euro, ya, semua ada kita terima. Semua untuk menopang HKBP, ya. Menopang HKBP. Bukan lagi hanya untuk menopang HKBP Yogyakarta. Kalau kita mau terus dipauliuli, itu berarti kita masih siap dalam rancang Allah. Molo olo dope hita ditogutogu, itu berarti kita masih siap menjadi orang-orang yang terlibat dalam kebaikan-kebaikan yang Allah rancangkan bagi kita. Mari kita bangun pergaulan yang sehat. Mari kita bangun percakapan yang sehat. Mari keseharian orang-orang yang beribadah pada Tuhan benar-benar menghadirkan kebaikan. Dan itulah tema kita tahun depan. Bahwa seluruh warga jemaat proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi seluruh umat manusia dan seluruh alam ciptaan tanpa diskriminasi. Jadi mulai besok, hadirkanlah kebaikan. Selama ini sudah dihadirkan. Tapi lebih lagi, pada mulai besok, tanggal 1 Januari 2024, seluruh kita proaktif, ya. Lebih banyak senyum daripada murung. Amin. Ya. Godang do na marsak hubereng. Adong na marsak tahe borngin on? Ya, adong do na marsak ate. Dao marsakmuna i angka amang inang ate, dao ma, dao ma. Ya. Perbanyak senyum. Mulai besok, ya. Kalau masih murung, nantilah sampai jam 23.59. Silakan murung. Tapi jam 00 nanti sudah kita happy. Ibu, bapak, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kalau semua itu terjadi, maka benarlah apa yang diinginkan oleh tema kita pada penghujung tahun ini. Di Ibana ma hasangapon ro di saleleng ni lelengna. Molo denggan do hita molo marparsaoran, molo tetap dalam jalan-jalan Allah, marsangap ma ibana. Alani i angka amang inang longang di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, nunga repot, nunga marloja-loja, nang pe so hea loja Tuhanta i. Nunga dipelehon, dilehon Anakna, dipahehe sian hamatean, holan gabe parhiteanta. Ibana na memperlengkapi hita, patauhon hita. Alani i angka amang inang longang di bagasan goar ni Tuhan Kristus, unang lam so malo hita patupa na denggan. Alai ingkon lam malo ma. Ala ni aha? Asa marsangap ibana ro di saleleng ni lelengna. Molo gabe so lam malo do hita patupahon na denggan, marlea do Tuhanta i. Alai molo lam malo do hita, amang inang, marsangap ma ibana di bagasan ngolunta. Alani i angka amanami, inanami longang di bagasan goar ni Jesus Kristus, sekitar 4 jam lagi kita akan memasuki tahun 2024. Semoga di waktu yang ada ini, semoga tidak hujan ya, amang inang ya. Setuju ya? Ya, rame nanti kita di tempat-tempat yang sudah dirancangkan ya. Nah, udah ada yang tepuk tangan ya. Semoga Malioboro tidak hujan ya. Kalaupun hujan di Malioboro tidak hujan gitu. Ya. Kalaupun hujan di mana kalian berada nggak hujan lah, gitu aja sudah. Ya. Penting ke mana kalian nggak ada hujan. Amin. Ya, kita berdoa. Mauliate ma ale Jahowa di hatam naung nilehonmu di hami apala di tingki on. Dilehon Ho Anakmu Jesus Kristus gabe parmahan na bolon di hami. Laos ihut do ale Debata, paradeonmu, patauhonmu hami tu angka na denggan, angka na denggan, laho mambohali hami asa tongtong tarpatupa hami sangkap dohot lomo ni roham. Patau hami, papistar hami, pargogoi hami ale Debata, asa lam malo hami laho patupahon hombar tu lomo ni roham. Nunga huula hami i na sailaon, alai hurang dope hatauonnami, hurang dope haboion dohot hamaloonnami. Alani i pasupasu ma sudena hami on, angka naposom, angka parhalado, sude angka parhobas non partohonan, sude ruas ni huriam, sian na metmet sahat tu na magodang. Sude ma tahe angka ianakhonnami, angka tamuenami, asa lam malo hami, lam pistar hami patupahon na denggan, pasauthon sangkap dohot lomo ni roham. Antong o Tuhan, lumobi di naung marparsaoran hami apala di borngin on, huhamonotihon hami pandonganionmu di hami sahat tu ujung ni taon on. Tongkin nari ale Debata, loas ma hami mamongoti taon na imbaru, taon 2024. Asa marolopolop ma las ni roha dope hami. Lehon hahipason, ganjang ni umur, las ni roha, padao na samara parsahiton. Tung pasupasu ma ulaonnami, profesinami, tigatiganami, usahanami, boniaganami, ro di angka hadirionnami, sian na metmet sahat tu na magodang. Pekpek saur matua angka natuatua, gabegabean angka na mangkirim angka pomparan, tamba bisuk dohot marhamaloon, marhapistaran na sun angka generasi-generasi parsikola. Lam tamba pangkat, lam tamba angka jabatan, lam tamba angka hadumaon di hami saluhutna. Lam marbungaran barita na uli di tongatonga ni parsaorannami. Nang luatnami on lumobi ale Debata, pasupasu ma panggomgominami, pamarentanami, sian pusat sahat tu daerah, lembaga legislatif, yudikatif, eksekutif, ro di angka badan-badan TNI, Polri, sude ma tahe organ-organ di tonga ni bangsonami. Nang huriam HKBP di sandok portibi on, mauliate ma di pasupasum naung manogunogu mangurupi patauhon sahat tu tingki on. Loas ma muse mangalangka huriam tu joloan ni ari on, manghobasi sandok portibi on. Antong mauliate ma di Ho Tuhan. Lumobi dung simpul parsaorannami sian jorom on, borhat hami mangebati, mandapothon angka parsaorannami. Loas ma hami di bagasan las ni roha dohot olopolop. Lumobi di parsirangan ni taon na naeng masuhannami, tung paingot hami tongtong pasahathon daging dohot tondinami ro di sude na pinasahatmu di hami tu Ho ale Debata. Antong mauliate ma Tuhan, hurajumi hami do, gok do sahahurangannami. Ale Debata, unang jolo taba, ala loas ma marparbue hami saluhutna. Lehon ma di hami kesempatan partingkian dope tu joloan ni ari on. Antong mauliate ma di Ho Tuhan, hupuji hupasangap hami Ho. Jalo tangiangnami di bagasan Jesus Kristus sipangolu hami. Amen. Marende hita laos tapasahat peleanta. asi ni rohangku puji ala Ho manusah, dipaias Ho rohangku gabe soranganmu ahu. Ingananmu rohanami, Tondimi mandongani, pake dohot ngolunami gabe ulaulami. Nunga tabege hata ni Debata na pasintongkon tu hita bagabagana na denggan i. Asa boanonna hita mulak hombar tu sangkapna. Sangkap hasonangan do tahe sangkap ni Debata dompak hita, ndada tu hamagoan. Disi ma lehononna angka na hinalungunhon ni rohanta. Na marsalpuan do saluhutna na di tano on. Ai songon duhutduhut do nasa daging, songon bunga ni duhutduhut i do saluhut hasangaponna. Alai na hot do bagabaga ni Debata, laos Ibana do naung mandok: Molo joujou hamu, huhut laho hamu martangiang tu Ahu gabe tangihononku ma hamu. Tapeop ma bagabaga ni Tuhan i laho borhat mangalangkahon langkanta tu taon na imbaru 2024 na ro on. Urup hamu ma ahu laho mangudupi pardalanan ni ngolungku ganup ari, bagabagam ma na sai huhaposi di ngolungku. Kristus do Tuhan naung ro tu portibi on na sinuru ni Debata Ama laho pasauthon sangkap hatuaon dohot haluaon na sian Debata. Nunga saut dipalua Jesus hita sian haholomon, jala diboan hita tu hatiuron hombar tu bagabagana i. Antong raphon Tuhan Jesus i ma taula siulaonta. Borhat ma hita mandalani taon na imbaru 2024 di bagasan las ni roha, marende hita. Molo Jesus do hami, ndang nang bisuk sibolis i, Jesus do asa dihaposi Ho, Jesus i Tuhanmu. Ingkon sai maporus do na niasakonmu. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amanami, inanami, anggi pinaribo, sude ma tahe hita na marparsaoran di ujung ni taon on. Andorang so sahat salamnami, hupasunggulhon hami marsogot parmingguonta. Na parjolo jam 10, ndang adong minggu 6.30, alai jam 10, 15.30, dohot 17.30. Holan tolu hali marminggu do hita. Amang inang, selamat menyambut 2024 ma di hita saluhutna. Diramoti ma hamu mangebati angka sidalananmuna di ujung ni taon on, sehat sahat tu taon na naeng ro. Horas ma di hita saluhutna.